Ko nije voleo bolest i u njoj živote predaka svojih i svoje stare smrti? Ko nije naučio tugu lepu i 1000 godina staru? Ko nije imao svoju pesmu, preno što znao je pesme i nije prestao da sluša i čuveno odrečenog spasao? Taj neće nikada ući u tišinu na obali mora kao u hram. Sa njime neće disati vetrovi, niti će hleb disati pod zubima njegovim. Za njega neće rasti slike trava u vodi, slike borova u rastu. No kako ćemo doneti suhoga lišća na šeširima iz novih jeseni, onome ko je imao tuge predaka svojih i bolesti i pesme njihove u svojim? Kako ćemo naučiti šume njegove da odjekuju našim imenima novim, da i koze, ako ih uzbrste, poteku mlekom mirišljavim od dolina naših?